mare musanin ko assalamu alaikum kibarun payogi mugondina khay aga gille khada radio jawol sare lenkini décembre bananye 2023 kibaru sonin kan kanne oga kibaru njopana gadati nokube kenni jamane ke yummankenga Mohammed bul Sheikh Al Qazwani aga daga terende gilli nokube gani imarat arabo ini nandaga tabe gilli kebe ga katta me wallo gore be ga dabar dononga haga katta gilli haqqila haraq yada kebe ga katta gilli kebe gani changement climatique yo kencha hodanga kuna jamane ke yummankenga haga daga kahukenga gilli kebe ga katta kamero tanchage jamane yo gilli duna nga isuga menyini dono nga kebe ga kata jama nyumu nga ado gille kubunu gani ministre no nga bana suga katarini tabe gille kebe ga kata haqqil haraq yobe igada barni dono nga yo hida diga men ngutukuna gille kebe ga kata 2015 keno nga yo agani mogobe yo higara taqas yo benu kini gille kebe ga kata 2030 ya maga kata nyana gille kebe gani 34% ma iga kata kempaini gille kebe ga kata nyammo nga gille nyanka ado gilli kebe gani 1,5 gilli kebe gani gilli tawebe gani ni nyen kama yo kencha hudanga kuna hikata haqqil haraq ya dabarna mo siringa ado mo gemundada gilli gollu benu agi imaga kempalle gilli kebe ga katta gollugu higara bangandi nanti haqqil haraq ke ganyana kebe kama gilli kebe ga katta kumbana khatu hobe garini kudo ina kata taguma kade dabarni ada simmo nunganta meso gano mo be bana sana kati ismo sirelitine yo kencha hodanga jamane ke yum manken kuna haga kati sawoyen ko ini gilli igari tawe gilli keme wallo gore be ga dabarni kebe ga katta changement climatique hay kebi ona jokkido gilli kibaru benugo maga ona tenga gilli nokube gane seyli babe bangenga gilli nokube gane seyli babe bangenga kuna gilli e polisonu nga ikati kitten chaka gilli sorobenu igara tuhuman chaka kama gilli kebe ga kata igada killebe wutu agani masihen killenga yo kencha hudangani kuna hida bangande nante sere hanabe iganyatu Adama Jallo aganyi gilli kahobe gani gilli parti be gani hizbu al-ittihadu min ajli al-jumhur gilli parti hanonga yo kencha hodanga ado gilli kharan kompe kharangundana aganyi ado gilli directeur kharangundana tana gilli kebe gan école tugununga gilli nokube gan selbabiya kencha hodanga ida bangandi kuna gilli sorodan tontoka e kata kun kharagana gilli megen kaccanga wuru idi naganga hegadi digan kannumugu gilli golle kubnu gimaga ado igada terinka yebe terinka gilli video be ga jamane ken gonga aga circulene sorongara terinka yo iga kara digan kannu benu gutay gilli kebe ga katta iga masihen killeke iga sembendine ado iga soro laganani i wara katta gilli ken kille alla ganno tanga no kisi hakebi ona jokkido khibaru benu go maga hay kebi ona tenga do gilli jama palle kibarunga o tenga na gilli nokube gane Tunisie bangenya gilli kebe ga katta yumuta mi iga diraga iga ne golubur nyangano nga hikata gilli ikitten chaqi kama gilli tangandano bega jamane nokonga agani Tunisie jamane nga yo kencha hudanga ida bangandi kuna nanti iginu sorai khadi gilli kebe ga katta golubur nyangano nga iga jamane nokonga higa munda gilli kebe ga katta igoluburonga igi sabatindini gilli population kama kencha hudangani itigilli ko e danginte ke kuna hiwa gollun kama ga korosindenga iga katana ikitun chaqi kama mokobe ko e danginte ke kuna ikata yumunyeri me hakara gana gilli nokube gani Tunisie menonga agani capital ke aro debundaro benuga Tunisie karanga agani i capital ke karanga yo kencha hudangani kuna ida hakle tokkenda bar muqsiringa gilli ke baga kata ku soro buru benuga jamanu kuno kondi hay kebi ona jokkida gada gilli jama palle kibarunga ona ten gada gilli nokube gale Algérie bangenga gilli kebe ga katta gilli ministre be ga sigido gilli kebe gane yimbin kuma akali hantengay akata bangandini idiga mun nogonga nanti kebe ga katta tankarage ado bane wujine gilla gane bargo iga kata na kenkita gilli nokube gane Tunisie bangenga yere ma 2024 ke nogonga gilli kebe ga katta petrol nga akaranga yoida
ida bangandi kuna nanti ken nogodi kuna kebe ga katta mars 2024 ya mega kata gilli kamoka bido segu wujine bargo miga kata kitta gilli kota su yo ken chahuda ngani kuna ministre be ga siguro gilli kebe ga yumbon kuma ado petrol ada bangandi idiga mun nogonga hananti gilli golnyalle mako bega ido gilli societe no benu naka magaren gilli societe be gan o bik miga kata gollini dome ado miga kata munna hene moko siringa gilli kebe ga kata gollu benu gi inaganga ida bangandi kuna nanti ke wakati ya inta fokono bawni kebe ga kata jonkonu lakenga ado gilli kebe ga kata petrol ke iga kata na kebe kitadi gilli kebe gani kota su kwani khibaru de pupeno gadi kita hani mo gonde khay aga gilla kada radio jawal sare ibe gani khibaru kinna khay mama jara o watna kada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kunu fi amanillah